Kevardanol selaouerien, ar marvailher on evit strollad Brodel Breizh hag hiziv gant aotrou Yann-Ber Tilenan on. Kevar aotrou Tilenan, kalz plijadur 'm eus da bezañ ganit. Gall a rez lavar deomp piv out ? Ah, piv on ? Se zo un hir a istor, se me zo un den ganet en trizekvet ranngêr e Pariz e 1947. Neuze ur Parizian evel va zad ha va mamm, a orin brezhon eus Bro-Leon, eus Bro-Bagan. Hag abaoe 60 vloaz bennak Emaon e darempred gant an Emsav ha tamm-ha-tamm am eus divizet neuze bezañ un emsaver. Setu piv on, un emsaver o vezañ unan a zo un dispac'her brezhon ha n'eo ket breton peogwir Bretoned a zo Frañsizien gallekaet evel-just hag Brezhoned a zo tud en istor Breizh forzh pelec'h e vefent er bed ha n'eo ket en istor ar Republik Frañs. Ya, pa, pa oamp o gomz gwere a-raok an enroll, lâret 'peus din breton ha brezhon ne oa ket memestra, ya. An dra a oa te a oa komz diouzhtu. Ha ba petra petra e e signifi adarre? Ba ur Brezhon a zo en istor Breizh hag ur Breton a zo en istor Frañs. Ur Breton a zo ur meizad proviñsel hag ur Brezhon a zo ur meizad broadel eus Breizh. Evel un den eus Aljeria n'eo ket un den eus Aljair. Evel-just, ya. Ya. Ha setu tout pe marteze ez eus un dra muioc'h? Ba ya, peogwir mat ur Breton zo ur meizad proviñsel eus ar Republik Jakobin hag ur Brezhon zo ur meizad rannvroel eus Europa. Rak mar deo Breizh broad broadel ez eo ivez rannvroel eus Europa peogwir n'hello ket Breizh bezañ en dazont ur vro evel Korea an Norzh hein hec'h-unan-penn dirak ar bed a-bezh. Petra soñj dit mat e vefe da, da gomz brezhoneg gant pep tud en ur stad brezhon? Ba evel-just peogwir pezh a anver ur stad a zo penn ur vro. Ha neuze evel a zisplegan alies, ur vro zo evel un den. Neuze diazez un den e gof da skouer a zo an tiriad, tiriad ar vro, evel tiriad un den gant e zivhar, hag ar stad a zo ar penn. Hag etre an daou ez eus ar gevredigezh a zo ar bruched, ar galon evit an darempredoù bredel. Diazez an den hag ar vro zo danvezel, ar penn a zo speredel hag etre an daou ez eus ar gevredigezh a zo bredel evit an darempredoù gant an dud. Neuze ar gevredigezh a zo lec'h ar frankiz ma c'hell bezañ komzet forzh peseurt yezhoù, hein, ne ra forzh, ma vefe gallo pe arabeg pe wolofeg pe zoken turkeg pe zoken galleg pe leoneg, gwenedeg, kerneveg ha tregerieg. Ar pezh a zo pouezus-kenañ a zo yezh an aotrouniezh Evel-se yezh ar Stad, yezh ar penn a rank bezañ e Breizh evit ar Stad vrezhon ar brezhoneg. Setu tout evel m'emañ ar galleg yezh ar Stad c'hall. Ar Stad c'hall e-pad pell ne rae forzh ebet gant ar yezhoù komzet er gevredigezh, hein, nemet e klaske e vefe nemet galleg e frammoù stadel ar Stad c'hall. Da lavaret eo er gelennadurezh, en amaezhiadurezh ha tout quoi. Setu, setu. Ha da'm soñj en holl vroioù ar bed eo heñvel. Ya, oui, ya, gwir eo. Petra soñj dit gant afer panelloù skrivet e gallaoueg e reter Breizh? Se zo se zo a-eil-renk gallaoueg pe arabeg pe forzh peseurt rannyezh a c'hell bezañ a c'hell bezañ ar pep pouezusañ evel am eus lavaret se zo yezh ar Stad. Evel-just panelloù an amaezhiadurezh a rank bezañ e brezhoneg pe e galleg e yezh ar Stad a zo o ren. Keit ha m'emañ ar Stad c'hall Stad ar vro, eo Stad ar Bretagne, a zo da vezañ elerc'hiet gant ar Stad vrezhon, Stad Vreizh, e c'hell panelloù chom e galleg pe e rannyezhoù ar gevredigezh c'hall a zo yezhoù komzet er gevredigezh er vro hein, se n'eo ket ar gentañ pouez. Kompren. Komprenet 'meus. Neuze n'eo ket n'eo ket dedennus evidout. Ba dedennus eo evit da studiañ, evit kompren gant petra e klot seurt youl. Se zo kentoc'h fentus peogwir e klot moarvat gant ur c'hoant gwriziennañ hein, an dud dirak ar gevredigezh bedelour ha kevredigezh ar c'hemmesk o deus un ersav e klaskont gwriziennañ en o c'humuniezhoù, hein, en o farrezioù. Neuze em stagañ ouzh anvioù parrezioù, kumuniezhoù hengounel. Mat, se zo, se zo, se zo dedennus. Met se n'eo ket se a c'hell a c'hell distrujañ an enebour a zo ar Republik kreizelour jakobin o tivriziennañ an dud abaoe remziadoù ha kantvedoù. Evit abegoù armerzhel, hein, ret eo kemmeskañ an dud evit dornata anezho hag korvoiñ anezho o lakaat da labourat evit kenderc'hañ hervez ezhommoù bankourion Wall Street ha mat pell zo. Hein. Rak Frañs, ar Republik Frañs n'eo ket mui emren hein, peogwir deus ur stad hag ur pezh a ra ur stad a zo an arzoù, ar yezh, da lavaret eo al lezennoù, ar moneiz hag al luoz, an arme, mat. Ar Stad c'hall, Frañs, N'he deus ket mui arzoù, n'he deus ket mui moneiz, hein. Al luoz an arme a zo bevennet da nebeut miliadoù a dud, hein. Ar re sirius a zo al lejionerion a zo 8 mil anezho. Hag al lezennoù a rank bezañ degemeret gant Bruxelles. Mat. Neuze petra a chom a zo mennozhioù, hein, setu mat. Dija abaoe Waterloo, trec'h ar Saozon e 1815, n'eo ket mui emren ar Frañs hent armerzhel, arc'hantel. Frañs a zo renet gant ar City d'ar mare-se hag Ha bremañ gant Wall Street. Just. Evel-just. Aotrou Tilenon, desket 'peus brezhoneg pe ar yezh mamel dit e oa? Non, non, me 'm eus divizout deskiñ brezhoneg kentoc'h emsaveg peogwir ar brezhoneg a gomzomp bremañ a zo ur yezh nevez, a zo yezh an Emsav, elese yezh Breizh, n'eo ket mui ur rannyezh eus ar Bretagne c'hallekaet hag neuze me 'm eus kroget da zeskiñ brezhoneg da ugent unan pe ur bloaz warn-ugent evit abegoù dispac'hel politikel. Se oa da vare ESB, Emsav Stadel Breizh, Mouvement étatique de Bretagne, a oa d'ar mare-se renet dreist-holl pe awenet gant Guy Étienne, ur mezeg lesanvet Abana e anv speredel, evel skrivagner, barzh, prederour, a oa ur prederour dreist-holl, mezeg e Kastellin. Hag ha me 'm eus komprenet e oa ret evit abegoù istorel neuze politikel deskiñ ur yezh stadel, ur yezh unvan arnevez ha n'eo ket trefoedachoù plijus da arverañ, da implij gant tud ar vro, dreist-holl kouerion, peizanted, met ne oa ket sirius evit sevel ur stad, ur penn, evit eilec'hiañ ar penn Setu, setu ar penn adarre. Ya. Marteze ez eus evidout ur soñj evit an dud a zo a zeskiñ brezhoneg hiziv diouzhtu? Ur soñj evit an dud a zo o teskiñ brezhoneg? Ya. Kuzuliañ anezho? Ya, ah, ya, ya. Perak pas, ya. Ba, diwar ar pezh emaon o paouez lavarout e lavaran dezho kenderc'hel war an hent evit abegoù politikel, neuze istorel evit bezañ evit bout zoken en dazont penn un emsav gouest da vezañ un egin, un egin a stad vrezhon gouest da eilec'hiañ ar Stad c'hall rak tud ar vro evel en holl vroioù a glask surentez, a glask penaos diskoulmoù sirius evit bevañ, evit evit o bugale, evit bezañ maget ha n'eo ket Diduamantoù diduamantoù kulturel amañ, sevenadurel, evit ar blijadur, evit ar vakañsoù, evel gant amatourion oc'h ober gant ar gant ar brezhoneg evel ma'z eus tud oc'h ober gant ar c'hoari petank pe ober c'hoari football mell-droad pe me 'oar-me hein. Mat, se zo ret eo en em emplegañ evit ar vuhez evel un uhelvennad, un ideal, un uhelvennad, evit krouiñ en un doare speredel, da lavaret eo en em wellaat, en em dreuzfurmiñ, o lakaat da bignat hon emskiant el live speredel, elese prederel, peogwir ar stad, ar penn er vro a rank bezañ prederel. Peogwir ar stad a-vremañ ar stad c'hall evel ar stadoù kornôgel a zo stadoù armerzhel hein, renet gant abegoù danvezel, gant an arc'hant, gant an armerzh. Se zo orin. an eskemm, an talvoud eskemm, ar varc'hadourezh o ren buhez an dud hag a ra marc'hadourezh ivez eus an dud dre vras hein, a zo en em werzhañ war marc'had al labour evit bevañ. Neuze evit kemmañ an dra-se peogwir seurt seurt buhez a lak anezho da vezañ diwriziennet evel marc'hadourez, da vezañ ezporzhiet, emporzhiet war marc'had etrevroadel al labour ha pa pa n'int ket a-du, pa vezont o 'n em sevel hag da vezañ un tamm emsaverion, dispac'herion anezho, ez int mouget gant embroidi degaset deus Afrika, muzulmaned, gant ar MEDEF, ar batromed, bankourion, evit eilerc'hiañ Europiz, hein, Bretoned en o zouez, evit na vefent ket Brezhoned dieub o 'n em sevel, hag mougañ anezho hein, evit o mestroniañ hag lakaat anezho da vezañ peoc'h e peoc'h dister kwa. Neuze anat eo eo ret bezañ emskiant mat eus an dra-se evit kenderc'hel d'en em stummañ hep bezañ evel-just a-enep d'an D'an enbroidi a zo kaset evit o lec'hiañ met a-enep d'ar re a zegas anezho rak n'emaint ket o tont o neuial er mor evit degouezhout. Un dra all, aotrou Tilenan, un arzour out. Peseurt plas evit arz e stad, e stad brezhon soñj 'peus? Ah bah, dre vras, ret eo lavarout an emsaver a zo dre ret un arzour. Rak an emsaver en deus da grouiñ ent istorel, ent politikel, en deus da grouiñ frammoù, da lavarout eo ur stad vrezhon. Hag n'eo ket marmouzañ ar pezh a zo dija evel-se ur stad c'hall, ar Frañs, met evel am eus lavaret a zo ur stad marc'hadour, armerzhel, hogen evit krouiñ ur stad vrezhon a vefe prederour speredel hein evel-se gant ur gumuniezh a dud a vefe ur gumuniezh skouer evit lakaat ar boblañs d'en em stummañ evit bezañ heñvel ouzh tud emsaverion o stummañ ar ar gumuniezh nevez-se, da lavarout eo tud prederiet gant o uhelvennad speredel, prederourion o vevañ evit abegoù speredel ha n'eo ket danvezel, da lavarout eo o vevañ zoken hep arc'hant, evel menec'h ar Grennamzer pe drouized an Henamzer pe Brahmaned en India, tout. Se zo an hengoun indez-europat. Hein, indez-europat a oa hengoun ar Gelted, ar Gelted kozh hag Kelto-Germaned, Gresianed ha tout. Hein. E daou, 3000 vloaz zo quoi. Se zo ar skouer da heuliañ ha n'eo ket distreiñ da da d'ar mare-se evel-just met lakaat talvoudoù ar mare-se da zistreiñ en dazont rak ni zo o tegouezhout en ur en un dibenn e dibenn ur c'healc'hiad nevez a zo dibenn ar prantad kevalaour da'm soñj. Peogwir pep prantad, pep pep kelc'hiad en istor an denelezh a zo bevennet. Hein, ez eus un deroù hag un dibenn. Ez eus bet dija deroù ha dibenn ar prantad gladalc'hel. Ez eus bet a-raok deroù ha dibenn ar prantad sklaverel hein, gant ganedigezh an demokratelezh, ar gwerinveliezh e Gresia hag bremañ e vo da'm soñj a-raok fin ar c'hantved a-breman a-vreman dibenn ar c'helc'hiad kevalaour, da lavaret eo ar stadoù renet gant ar moneiz, an arc'hant, evit adlakaat marc'hadourion en o flas. Hag e oa lec'hiañ gant prederourion. Ma vefe anvet ma vefent anvet drouized, menec'h pe brahmaned ha me oar me ne ra ar skritell ne ra forzh. Ar pep pouezusañ a zo lakaat er galloud tud o deus un uhelvennad speredel evit reiñ ur skouer a urzh, urzh kosmek. Ha n'eo ket a urzh douarek nemetken peogwir evel ma lavare ar stoisianed gwechall-gozh e Roma an douar a zo er c'hosmoz hag ez eo an denelezh un darn eus an urzh kosmek. Neuze ar pep gwellañ a zo heuliañ al lezenn naturel, lezenn an urzh kosmek. Da echuiñ ur ger evit hon selaouerien ? Ur ger evit ho selaouerien ? Ben, kendalc'hit da selaou Yann-Ber Tiernan penaos peogwir ez embannan ingal videoioù war Kêr-Vreizh YouTube hag evit klask kuzuliañ kuzuliañ ar re yaouank hag ez embannan ivez enrolladennoù Gant keneiled ma eskemman ganto mennozhioù hag e c'hellont tizhout ac'hanon gant va niverenn pellgomz amañ a zo mann c'hwec'h tri seizh pevar unan pevar pevar mann hag me vo laouen da genderc'hel d'o daremprediñ evit kenlabourat ha krouiñ, krouiñ a-gevret rak ni zo arzourion evit krouiñ, krouiñ hervez an urzh kosmek peogwir kosmek a dalvez kaer, brav e gresianeg ha setu ur ger en deus roet kosmetik hein, pezh a lak da vezañ brav rak er bed a-vremañ divalo o tistrujañ pep tra hag o lousaat pep tra, bezañ arzour, ober traoù brav, ar gened a zo dispac'hel. Peogwir a zo ar c'hontrol-mik eus pezh a zo eus an talvoudoù a zo ren breman, a zo o tistrujañ ene an dud, o tistrujañ pep tra zo speredel. Hag neuze bezañ stadelour, krouiñ ur stad vrezhon nevez, ur penn nevez, skouer, a c'hoant bezañ a rank bezañ kenedel. Setu ar mennozh pennañ kwa. Hein, bremañ ez eus tu da gomz e-pad devezhioù ha devezhioù diwar-benn seurt traoù hein. Setu. Trugarez vras gant ho amzer, aotrou Tilenon. Mann ebet, mann ebet, gant plijadur e c'hellomp kenderc'hel. Hein.